Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Benarkah dengan saudari Pera ya? Benar. Oke, baik. Apakah kamu sudah siap mengikuti sesi konseling ketiga kali ini? Siap, Bu. Oke, kalau sudah siap, mungkin kita sudah bertemu ya waktu itu di sesi pertama dan sesi kedua. Nah, apakah ada yang ingin ditanyakan kepada saya mengenai latar belakang hidup saya, mengenai identitas saya, atau bagaimana, atau mungkin sudah cukup? Ibu berasal dari SMP dan SMA mana, Bu? Oke, kalau SMP saya itu di SMPN 2 Garut, tahu kan, di dekat jadi Jalan Ahmad Yani. Oh iya, tahu, saya juga anak SMP 1 Garut, Bu. Ternyata ya, Vera juga sama alumni dari SMP 1. SMP 1 sama SMP 2 itu berdekatan ya. Kalau untuk SMA, saya berasal dari SMA N 15 Garut, tepatnya di Jalan Pembangunan. Apakah kamu mengetahui? Saya mengetahui, Bu. Oke, baik. Apakah ada hal yang lain lagi atau bagaimana? Sepertinya sudah cukup, Bu. Oke, sudah cukup ya. Kalau begitu, saya ingin mengetahui nih bagaimana dengan latar belakang kehidupan Vera atau aktivitas-aktivitas Vera sebelum mengikuti sesi konseling ketiga kali ini. Untuk aktivitas saya itu sekarang lagi menyiapkan untuk masuk ke SMA ya, soalnya kan maksudnya tuh masuk ke kelas 11 gitu. Iya. Iya. Jadi saat ini kenaikan kelas ke kelas 11 ya? Iya. Oke, kalau boleh saya tahu, selain hal itu apakah ada kegiatan lain mungkin untuk menjalankan hobinya atau mungkin? Untuk itu saya tidak ada, tapi sekarang lagi ada acara. Saya akan mengikuti demo ekskul di sekolah. Iya, akan melaksanakan demo ekskul di sekolah karena sekarang lagi penerimaan siswa baru ya, sama juga mengenalkan kepada anak didik barunya mengenai ekskul yang ada di SMA yang 1 Garut ya. Iya. Oke, baik. Apakah ada hal yang lain lagi atau mungkin hanya itu saja? Hanya itu saja. Oke. Nah, di sesi kedua kemarin kan kamu sudah menyatakan bahwa kamu sudah merasa lega gitu, sudah merasakan tenang kembali gitu, dan ada teman yang kembali merespon baik terhadap diri kamu sendiri. Kamu juga sudah mulai mau berbaur dengan mereka semua. Nah, waktu itu juga di sesi kedua kamu akan melakukan untuk mengadakan silaturahmi yang melibatkan wali kelasnya. Nah, kalau boleh saya tahu, apakah hal itu sudah terjadi atau belum? Alhamdulillah sudah, Bu. Baru-baru ini saya baru bertemu dengan teman-teman saya dan bersilaturahmi dengan guru-guru. Oke, baik. Jadi hal itu yang kamu rencanakan itu alhamdulillah sudah terlaksana ya. Kalau boleh saya tahu, tepatnya itu pada tanggal berapa, di hari apa? Baru saja kemarin, Bu, pada hari Senin. Pada hari Senin ya. Nah, setelah melaksanakan kegiatan silaturahmi bersama teman kelasnya atau mungkin melibatkan dengan gurunya ya, tepatnya wali kelasnya, bagaimana nih respon teman-teman Pera terhadap Pera ketika bertemu? Alhamdulillah mereka responnya cukup baik, menyapa, dan kita saling akrab aja gitu. Oke, jadi alhamdulillah ya sudah ada respon atau penerimaan dari teman-temannya terhadap Pera juga. Oke, kalau begitu apakah kamu siap untuk mengikuti konseling kali ini dengan saya? Siap, Bu. Oke, kalau kamu sudah siap, posisikan tubuh atau badan Pera senyaman mungkin. Untuk Pera merasakan lebih nyaman, rileks, boleh untuk melakukan tarik nafas berulang kali lalu buang secara perlahan sampai Pera benar-benar merasakan kerileksan, keenjoyan ketika mengikuti konseling kali ini. Sudah, Bu. Oke, dengan begitu saya melihat dari diri Pera semakin rileks dan semakin nyaman ya untuk mengikuti konseling kali ini dengan saya. Mengenai itu, apa nih yang akan kamu ungkapkan atau yang akan kamu selesaikan
kembali mengenai di sesi konseling ketiga kali ini setelah kamu mengikuti sesi konseling 1 dan juga sesi konseling 2? Di sini saya akan mempererat tali pertemanan kita supaya tidak ada lagi masalah di antara kelas ini. Oke, jadi hal yang kamu inginkan di sesi konseling 3 ini, kamu ingin bisa lebih mempererat kembali hubungan kamu dengan teman kelasnya ya, agar sesuatu yang pernah terjadi di masa itu tidak terjadi atau tidak terulang kembali terhadap Vera atau mungkin kepada teman yang lainnya ya. Nah, untuk itu nih, bagaimana sih dulu di saat sesi konseling kedua kamu akan melakukan silaturahmi dengan teman-temannya yang mana melibatkan wali kelasnya itu sendiri. Bagaimana nih, apakah hal itu sudah terlaksana dengan baik atau mungkin hal itu sudah Vera lakukan? Alhamdulillah sudah dilakukan Bu, dan terlaksana dengan baik juga acaranya. Oke, baik, sudah Vera lakukan ya. Bagaimana nih Vera untuk bisa mengakrabkan diri atau berbaur kepada mereka? Apa yang Vera lakukan? Tentunya jadi kan kita itu masak gitu ya, jadi kita berbaur dengan semua ya teman-teman, soalnya mereka juga memasak juga, ikut memasak gitu. Oke. Jadi ketika silaturahmi itu ada diacarakan memasak ya, jadi kita tuh makan bersama dengan memasak juga bersama ya, seperti itu. Dan dari sana mungkin bisa terjalin silaturahmi yang kuat, hubungan yang erat gitu, saling berbaur satu sama lain. Apakah masih ada nih teman atau mungkin satu atau dua orang atau mungkin yang masih belum bisa menerima Vera sama sekali mungkin, atau emang semuanya sudah bisa menerima Vera kembali, Vera sudah bisa nyaman kembali dengan mereka? Alhamdulillah mereka sudah menerima dan semuanya juga udah kembali gitu menjadi teman biasa lagi. Oke, jadi waktu di sesi konseling 2 itu kamu ketika merespon di chat hanya beberapa orang ya, belum semuanya, dan saat silaturahmi itu ternyata antusias mereka sudah bisa menerima Vera dengan baik, sudah bisa merespon Vera dengan baik, sudah bisa menerima Vera kembali seperti dulu kala lagi ya. Nah, untuk itu dari silaturahmi tersebut, bagaimana hubungan Vera saat ini dengan teman-temannya setelah melakukan silaturahmi? Apakah ada perubahan dari teman-temannya? Kita jadi lebih dekat lagi dan di grup pun jadi udah ramai gitu ya, gak ada miskom gitu. Oke, jadi ketika itu sudah lepas permasalahannya, di grup pun sudah kembali rame ya, sudah kembali saling menanggapi ketika berkirim pesan. Kalau untuk itu, nah kalau boleh saya tahu persisnya seperti apa? Jadi kita tuh kayak ngebahas gitu buat nanti ke kelas 11-nya, pembelajarannya, bangkunya seperti apa. Oke, jadi sudah membicarakan bagaimana sih konsep belajar di kelas 11 dengan teman kelasnya, baik itu dalam penataan tempat duduknya. Nah, kalau boleh saya tahu, Vera sendiri apakah sudah punya teman sebangkunya? Sudah Ibu. Nah, sudah. Oke. Siapa kalau boleh saya tahu? Naila. Naila. Oke, baik. Bagaimana respon Naila ketika disebangkukan dengan Vera? Ya tentunya dia juga sangat senang karena kita itu udah saling dekat gitu. Oke, jadi Vera dan Naila ini emang sudah dekat ya, jadi ketika disebangkukan Vera nyaman, Naila pun juga sama nyaman ya. Bagaimana dengan teman-teman yang lainnya? Apakah mereka juga sudah mendapatkan teman terbarunya untuk sebangku, atau mungkin masih ada nih yang masih belum mendapatkan teman untuk teman sebangkunya? Saya sih udah punya ya, jadi udah punya teman sebangku juga masing-masing. Oke, jadi sudah punya pasangan masing-masing ya dalam sebangkunya. Ketika pembagian teman sebangku seperti itu, apakah masih ada miskom atau mungkin ya berjalan lancar nih? Sudah berjalan lancar ya, tentu soalnya kita juga
nanti akan diadakan kok dikocok gitu, jadi kayak nggak berkubu-kubu gitu. Oke, jadi dalam pembagiannya itu secara real ya, jadi tidak ada yang merasa dia tersudutkan atau merasa dia ter itu. Jadi emang benar-benar jika kocokan itu keluar memang benar real ya itu. Oke, baik. Nah, setelah hal itu terjadi, kalau saya boleh tahu, bisa dibayangkan di depan Pera itu terdapat sebuah layar besar, yang mana layar itu bisa menggambarkan keadaan Pera saat ini, baik itu perasaan, baik itu pikiran Pera. Nah, kalau boleh saya tahu, kira-kira apa yang tergambar di dalam layar tersebut? Di dalam layar tersebut saya sudah bahagia ya, sudah senang karena bisa berbaur kembali dengan teman saya, dan saya juga telah mempererat tali pertemanan kita. Oke, jadi yang tergambar di dalam layar tersebut bahwa Pera itu sudah bahagia, sudah mulai lepas permasalahannya dalam diri Pera, karena mereka juga sudah kembali bisa menerima Pera dengan baik. Bahkan sekarang teman sekelasnya pun sudah bisa menerima Pera kembali dengan baik ya, akan kembali seperti dulu lagi. Oke, kalau begitu, jadi saat ini menandakan bahwa keadaan Pera sudah benar-benar baik, sudah benar-benar enjoy ya. Nah, apa sih di sini juga kan masih terdapat sebuah layar ya, bisa dibayangkan oleh Pera apa sih harapan atau keinginan Pera selanjutnya? Keinginan saya selanjutnya, saya ingin jadi bisa bersahabat terus ya gitu, berteman terus, jadi gak hanya di sekolah saja gitu, jadi pas udah keluar sekolah pun kita masih tetap berteman. Oke, baik. Jadi harapan Pera ke depannya itu kita bukan hanya berteman ketika disatukan dalam kelas atau waktu di sekolahan SMA, namun bisa menjalin persahabatan atau pertemanan sampai nanti gitu ya, sampai nanti kita dewasa, sampai kita sudah berumah tangga pun masih tetap terjalin hubungan yang baik, pertemanan yang baik, persahabatan yang baik. Nah, oke, kalau begitu, apakah ada harapan lain selain hal itu? Selain itu juga saya ingin berhubungan dan kita itu kayak hubungan kita tuh baik-baik aja, jangan ada masalah lagi ya, kayak kemarin-kemarin gitu. Oke, jadi harapannya itu jangan pernah sampai terjadi kembali atau terulang kembali apa yang pernah Pera rasakan ya, baik itu ke dalam diri Pera sendiri atau mungkin ke teman-teman yang lainnya. Oke, kalau begitu nih, jika bagaimana dengan tindakan Pera setelah perasaan Pera lega, setelah perasaan Pera tenang, aktivitas apa sih yang atau tindakan apa yang Pera lakukan gitu? Setelah tenang dan kita pun udah kayak berbaur kembali, jadi kayak ya itu bisa berbahagia sama-sama. Oke, baik. Jadi ketika perasaan itu sudah bahagia, mungkin Pera juga kayak nyaman gitu untuk terus bareng-bareng dengan mereka, berbaur dengan mereka. Jadi berani ya, yang tadinya mungkin karena takut dengan lingkungan pertemanan, karena pernah merasakan kecelakaan atau karena merasa pernah dilakukan tidak diperlakukan tidak sebaik mungkin. Jadi saat ini setelah hal itu lepas dari diri Pera, Pera pun merasakan kebahagiaan, sudah merasa tenang dan sudah bisa kembali dan berani untuk berbaur dan menjalin hubungan pertemanan yang semakin erat dengan mereka ya. Nah, untuk itu selain dari hal itu, apakah mengenai aktivitas-aktivitas Pera sehari-hari, apakah ada perubahan ketika perasaan atau mungkin permasalahan itu lepas dalam diri Pera? Tentunya ada ya, jadi kayak kan sekarang tuh mau naik ke kelas 11, saya juga kayak lebih semangat lagi gitu untuk bersekolah, karena emang sudah selesai juga, udah masalahnya udah selesai gitu,
Jadi sekarang juga semangat belajarnya bertambah. Oke, jadi setelah perasaan itu lega, setelah itu merasakan kenyamanan, dan mungkin permasalahan itu sudah keluar dari diri Pera semakin semangat lagi belajar, mungkin semakin lancar dalam melaksanakan aktivitas-aktivitas kesehariannya ya. Jadi sudah kembali bisa beraktivitas secara optimal seperti dulu lagi ya. Kalau boleh saya tahu, persisnya itu seperti apa sih yang saat ini Pera sudah melaksanakan kegiatannya secara optimal kembali? Saya juga sudah menyiapkan kayak udah membeli buku yang diharuskan oleh guru, udah gitu kayak udah membawa buku paket dari sekolah gitu untuk dibawa. Oke, jadi dengan semangatnya kamu belajar, kamu sudah menyiapkan nih baik dari buku atau alat tulis yang lainnya ya. Bahkan buku paket yang akan digunakan di kelas 11 pun kamu sudah buru-buru nih untuk menyiapkannya, buru-buru untuk mengambilnya di sekolah. Bagaimana nih, apakah sudah dipelajari atau mungkin sudah melihat bahwa oh di kelas 11 tuh mata pelajarannya akan ini, lalu yang dipelajarinya ini, apakah sudah melakukan hal tersebut? Sudah Bu. Oke, sudah ya. Berarti saking semangatnya untuk belajar kembali, semangat lagi untuk sekolah dan melaksanakan aktivitas-aktivitas atau kegiatan yang lainnya. Oke, apakah dari ketika perasaan itu sudah bahagia, permasalahan itu sudah hilang dalam diri Pera, apakah Pera sudah kembali melaksanakan hobinya? Saya baru aja mau melaksanakan hobi saya itu berenang, tapi kita lihat jadwal Bu, soalnya kayak saya juga lagi disibukkan oleh acara ekskul gitu. Oke, jadi udah mulai mau merencanakan kembali ya, untuk melaksanakan hobinya berenang gitu. Namun saat ini kendala yang tidak bisa melakukannya karena emang lagi sibuk untuk melaksanakan ekskulnya di sekolah ya. Oke, kalau begitu kalau boleh saya tahu nih ya, saya tuh memiliki eh, bayangkan saja bahwa saya itu adalah sebagai teman kelasnya, yang mana teman sekelas Pera. Apa nih ketika Pera sudah bahagia, ketika Pera sudah nyaman, apa yang akan Pera sampaikan kepada mereka jika saya itu diibaratkan sebagai teman kelas Pera? Saya di sini akan berterima kasih kepada teman saya karena telah menerima saya kembali dan kayak udah menganggap masalah itu selesai gitu. Jadi ya saya juga sudah bersyukur memiliki teman-teman seperti kalian. Oke, jadi Pera akan mengucapkan terima kasih karena sudah bisa kembali menerima Pera dengan baik, sudah kembali bisa berhubungan baik, menerima Pera seperti dulu kala lagi ya. Oke, setelah itu saya itu kan memiliki skala 1 sampai 10, yang mana itu skala 1 itu menggambarkan bahwa diri Vera itu benar-benar trauma dan merasa dijauhi oleh teman-temannya, sulit untuk berbaur dengan teman sekelasnya. Dan skala 10 itu menandakan bahwa diri Vera itu sudah lepas dari masalahnya, sudah bahagia, sudah semangat lagi belajar, sudah bisa berbaur dengan pertemanan sosialnya, pertemanan kelasnya atau di sekolah yang lainnya. Nah, kira-kira saat ini Pera berada di skala berapa nih? Skala 10. Nah, skala 10. Oke, baik. Kalau boleh saya tahu, skala 10 itu menandakan persisnya itu seperti apa keadaan Pera atau perasaan Pera? Saya sudah merasa bersyukur, bahagia dan senang karena bisa diterima kembali oleh teman-teman saya. Tentunya karena lain itu juga mereka sudah menerima dan bisa berbaur terhadap di kelas, maksudnya tuh kayak udah bisa berbaur balik. Oke, jadi saat di skala 10 itu perasaan Pera sudah benar-benar bahagia, sudah benar-benar bahagia dan juga bersyukur ya, karena permasalahan yang selama ini mengganggu aktivitas Pera itu benar-benar hilang dalam diri Pera, sudah bisa kembali semangat lagi dengan hal segala apapun, baik aktivitasnya, baik dalam belajarnya, bahkan sudah bisa mendekatkan diri, mengakrabkan diri dan bisa
sharing lagi dengan mereka ya, tanpa rasa canggung atau tanpa rasa takut seperti itu. Kalau boleh saya tahu nih, eh, waktu di sesi 2 itu kamu mengatakan berada di skala 9 ya, yang mana kamu sudah merasakan cukup lega gitu. Dan alhamdulillah saat ini kamu sudah eh, mendapatkan perubahan, bahkan kamu sudah mencapai apa yang kamu tuju, yaitu pada skala 10, yang mana skala 10 itu kamu sudah merasakan bahagia, kamu sudah mendapatkan hasil yang terbaik yang selama ini kamu inginkan gitu. Kamu sudah bisa kembali aktivitas dengan optimal, sudah bisa berbaur dengan teman-temannya secara baik juga seperti dulu lagi. Nah, apakah ada hal yang lain lagi nih yang ingin diungkapkan, baik itu perasaan, baik itu emosi atau pikiran yang ingin Vera sampaikan pada sesi kali ini? Saya sih cuma mau ngomong aja, semoga pertemanan kita terus berjalan dengan mulus ya gitu, kayak udah mah jadi gitu, gak ada masalah lain lagi, dan semoga kita bisa berteman sampai kapanpun. Oke, jadi hal yang ingin Vera sampaikan itu kepada mereka, Vera ingin bisa berteman bukan hanya pada saat ini saja, tapi sampai nanti ya. Nah, berarti apakah Vera siap untuk mencoba untuk berbicara langsung kepada mereka? Insya Allah siap Bu, saya akan berbicara kepada mereka langsung. Oke, baik. Alhamdulillah ya, di saat ini Vera sudah mendapatkan hasil yang optimal, sudah berada di skala 10, yang mana Vera sudah merasakan lepas dari masalah yang selama ini mengganggu kehidupan Vera, kehidupan aktivitas Vera. Nah, untuk itu apakah ada hal yang lain lagi yang ingin diceritakan atau diungkapkan, atau mungkin sudah cukup? Sudah cukup Bu. Oke, sudah cukup ya. Mungkin di sesi konseling 3 ini sudah cukup. Dan alhamdulillah, yang dulu di sesi pertama kamu mengatakan bahwa saya itu takut ketika harus berteman lagi dengan orang karena pernah diperlakukan tidak baik oleh temannya, pernah dikecewakan ya, juga takut untuk berbaur dengan mereka karena rasa trauma hal tersebut. Namun alhamdulillah, ternyata di sesi konseling ketiga ini kamu sudah mendapatkan hasil yang optimal, yang mana yang dulunya kamu rasa takut atau trauma itu sudah benar-benar hilang dalam diri kamu, dimana kamu sudah merasa bahagia, sudah bersyukur karena sudah bisa lepas permasalahannya dalam diri kamu sudah bisa mendapatkan hasil yang optimal. Kamu sudah bisa, yang dulunya orang-orang kayak menganggap kamu itu anak bermasalah, alhamdulillah sekarang teman-teman kamu bisa menerima kembali dengan baik. Vera juga sudah bisa mengakrabkan diri dengan mereka, bisa berbaur diri dengan mereka, dan dan alhamdulillah saat ini pun Vera sudah kembali bisa menjalin hubungan yang baik dengan mereka, hubungan yang benar-benar sudah menjalin keeratan ya. Dan harapan Vera saat ini, setelah benar-benar saat ini sudah bisa lepas masalah dalam diri Vera juga berharap ingin pertemanan Vera itu sampai berjalan sampai nanti, bukan hanya ketika saat ini saja ya. Iya. Oke, baik. Apakah sudah cukup sesi konseling ketiga ini? Sudah cukup Bu. Oke, sudah cukup. Kalau mungkin sudah cukup, mungkin saya akan dicukupkan sekian ya sesi konseling ini sampai di sesi 3, karena melihat dari perkembangan Vera pun yang sudah Vera ceritakan, baik itu dari perasaannya atau pikirannya, sudah mendapatkan hasil yang optimal. Vera sudah kembali optimal seperti dulu kala sebelum terjadinya permasalahan tersebut. Nah, untuk itu mungkin sesi konseling kali ini dicukupkan sekian. Alhamdulillah kita sudah mendapatkan hasil yang terbaik, dan semoga kedepannya bisa menjadi lebih baik ya hubungan pertemanannya, baik dalam diri Veranya, bahkan pada lingkungan pertemanan yang lainnya. Dan saya juga meminta maaf jika dalam sesi konseling 1, baik 2 maupun 3 sampai saat ini, banyak perkataan ataupun perilaku saya yang kurang berkenan di hati Vera, atau banyak juga kesalahan maupun kekurangan yang pernah saya lakukan. Saya juga ucapkan terima kasih karena telah mengikuti konseling kali ini dengan saya, yaitu sesi 1, 2, dan juga 3. Mungkin saya Ainur Janah pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya. Sama-sama Bu.